kuberikan kepada kamu, akan kulipatgandakan. Tapi dengan nikmat-nikmat nyang ka kubri keu kah, kah meutamah kufur keu Lôn, tunggulah azab pedih-Ku. Tiap-tiap Allah mengatakan, "Tunggulah azab pedih-Ku," ka siap remote lam tangan Tuhan. Aceh Teungoh ka lheueh keubah Gunong Berapi saboh, remote ka na lam tangan Tuhan. Aceh Selatan ka lheueh na Gunong Geurutée saboh, remote ka na lam tangan Tuhan. Bireuen ka lheueh keubah Gunong Goh saboh, remote ka na lam tangan Tuhan. Aceh Pidie ka lheueh keubah dua boh gunong. Aceh Gunong Seulawah Dara saboh, Seulawah Agam saboh. Seulawah Dara keu ureuëng Aceh Rayeuk, Seulawah Agam keu ureuëng Aceh Pidie. Remote ka na lam tangan Tuhan. Sabang ka na Gunong Berapi saboh, pane Gunong Berapi Sabang? Geupriek Gunong Seulawah siblah lé Allah, geupeugét kota Sabang, geuboh nan Pulo Wéh. Rab garéh Gunong Seulawah lé Allah, geupriek geupeugét kota Sabang, geuboh nan Pulo Wéh. Watée geuplah gunong nyan lé Allah geupeugét Pulo Sabang, peue teudeungoe kata-kata, "Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim." Seulawah nyan asa kata daripada seulaweuet, mak. Gunong Salawah. Bak geupriek gunong nyan seulaweuet Nabi, mak, geuboh nan Gunong Salawah. Geupriek Gunong Berapi 25% keu ureuëng Sabang, 75% keu tinggai geutanyoe. Karena remote lam tangan Allah Subhanahu wa Taala. Tinggai tapreh pajan teugeugot remote. Meunyoe geutanyoe nyoe tuwoe keupada Allah, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Tunggulah azab pedih-Ku. Allah ka lheueh geutes baroesa sigoe, mak. Maka takaji, mak dan ayah. Pakon geupeutheun-peutheun nanggroe nyoe geupeulat-lat. Le that-that ureuëng-ureuëng leubeh, mak, di Aceh. Contoh, Teungku Chik di Tiro, Teungku Syekh Muhammad Saman, mak. Peuleueh takaji aneuk muda Aceh, nyan putra Pidie cit. Tiep tapeugah ulama, mandum bansa Pidie nyoe hana meutuka, mak. Tokoh-tokoh Aceh nyoe ureuëng Pidie cit, mak. Andai kata Allah geukirém seunjata rot pesawat geupeureuh lé Allah, sang meulayang-layang Pidie cit rot. Miseue Tuhan geukirém seunjata budé saboh gudang, geutiek di pusat langét meulayang-layang Pidie nyoe cit rot. Ulama le that Pidie, mak. Teungku Syekh Muhammad Saman Muzabbirul Muluk, Teungku Chik di Tiro, mak. Geujak beuet keudéh Meukah. Jak tueng iéleumé Meukah kan jak peumalém ureuëng Aceh, mak. Seunok geuranyoe jak beuet keudéh Meukah, jak prang ureuëng Aceh. Teungku Chik di Tiro jak beuet keudéh Meukah keuneuk peumalém ureuëng Aceh. Antak jinoe gara-gara Seunok geuranyoe prang Aceh, kuburan Seunok geuranyoe mantong teukatung-katung, mak. Kuburan Seunok geuranyoe kamoe muna ka lheueh trok kamoe langkah keudéh kalon di Belanda. Kuburan Seunok geuranyoe saban lagée kuburan ulama Aceh, mak. Gaki na batée na bak lawah, bak ulée na batée na bak lawah. Pakon lagée kuburan Seunok geuranyoe lagée kuburan ulama Aceh? Ulama Aceh hana geuakui Seunok geuranyoe nyan ureuëng Islam. Awak Belanda hana akui nyan ureuëng kafé. Mungken lam saboh ceurita Seunok geuranyoe watée keuneuk maté sempat meuucap dua kalimah syahadat. Maka kuburan Seunok geuranyoe lagée kuburan ulama Aceh, mak. Kamoe muna ka lheueh trok kamoe jak keudéh kalon. Nyan bak nyan prang Aceh. Teungku Chik di Tiro geujak beuet u Mesé, geujak peumalém ureuëng Aceh. Hebat Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kafé, mak, ulama Pidie. Dipike lé Belanda, subhanallah. Hebatnya Teungku Chik Tiro geucang bak leubue maté kafé. Meunyoe geutanyoe jinoe tacang kafé maté bak leubue. Han saban. Ipike lé Belanda, nyoe meunyoe udeb Teungku Chik di Tiro nyoe, meusaboh han seulamat daerah Aceh tanyoe. Ipike lé Belanda. Karena Belanda cukôp muphom deungon ureuëng Aceh. Keinginan ureuëng Aceh cukôp muphom Belanda. Ureuëng Aceh peurtama galak keu jabatan, nyan ulama geutempoh, nyan tabi jabatan. Nyang keudua, ureuëng Aceh galak keu inong. Nyang keulhée galak keu hareuta dan keu takhta. Ureuëng Aceh galak that keu péng, iteupeue lé Belanda. Maka itawan lé Belanda. Soe saja nyang tempoh Teungku Chik di Tiro, siat deungon dakwah, deungon dakwah, oke, maaf. Teungku Chik di Tiro lôn tuan ulangi bak aneuk muda nyang muphom. Teungku Chik di Tiro lheueh geuwoe di Mesir geujak beuet trok keunoe geuwoe Aceh geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang. Lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam Teungku Chik di Tiro geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Cut Mirah Gambang nyan ulée lé. Cut Nyak Dhien keu Teungku Mat Johan Pahlawan lakoe keudua. Teungku Mat keu Cut Nyak Dhien peurumoh nyang keulhée. Jadi Cut Mirah Gambang nyoe aneuk Cut Nyak Dhien, aneuk ngon lakoe nyang phon, Panglima Ulée Lé. Teungku Syekh Muhammad Saman, Teungku Chik di Tiro, ureuëng putra Pidie asli. Geuwoe jak beuet di Mesir, geujak meukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Hasé peukawenan Cut Mirah Gambang ngon aneuk Teungku Chik di Tiro, lahé, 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 keuturonan keulhée lahé lah wali geutanyoe Hasan Tiro. Biar na teuho. Nyan Hasan Tiro keuturonan daripada Cut Mirah Gambang dan cucoe Teungku Chik di Tiro. Maka Teungku Hasan di Tiro geuéh di Meureuh di Iala nyang geuéh ngon Abu Chik geuh. Nyan putra Pidie asli beutateupeue adoe-adoe meutuwah. Alèh nyan Teungku Chik Muhammad Hasan di Tiro, sigohlom beurangkat nanggroe luwa sempat geuseumeubeuet 3 thon. Pesantren Teungku Syekh Muhammad Saman, kitab Arab, malém wali. Bèk tapike ka pluek, malém wali, kon ureueng bangai. Jadi, nyan keunan lahé, lahé keunan wali, bak keunan nyang keulhèe, Teungku Hasan di Tiro. Nyang peureulèe keuneuk peugah hebatnya ulama Aceh. Ipike lé Belanda, kiban cara tapoh Teungku Chik di Tiro. Meunyoe Teungku Chik di Tiro nyoe udép, mandum tanyoe hana seulamat. Diberilah pengumuman lé Belanda. Soe saja nyang mampu poh Chik di Tiro, akan kubri jabatan mukim. Nyan ingat adik-adik tuan. Saidina Umar bin Khattab dipoh lé Abdullah bin Sab, lé Abu Lu'lu. Abu Lu'lu menyamar tamong Islam jadi tukang masak bak dapu Saidina Umar. Reuncana Abu Lu'lu geuneuk poh Umar bin Khattab. Punya rencana tidak ada kesempatan. Punya kesempatan tidak ada rencana. Karena Abu Lu'lu na reuncana geuneuk poh Umar bin Khattab, maka menyamarlah tamong Islam jadi tukang masak. Akhé bak akhé, trok reuncana Abu Lu'lu geupoh Umar bin Khattab teungoh geudong imum seumayang suboh. Watèe Umar bin Khattab geudong imum seumayang suboh, idong Abu Lu'lu di likot lagèe na iman, itarek reudôh bacut-bacut bak lhong Abu Lu'lu, cruk dicilok reudôh lam lhong Umar bin Khattab teungoh geudong imum suboh. Geubasa lé Umar bin Khattab, han geubi tarek reudôh nyan, takot ipo darah, abéh geulaju abéh darah. Geubasa han geubi cok bak jamaah, nyak seumpat keu seumayang suboh. Meuputa-puta mak Umar bin Khattab langsung seumayang bak keudè imum, puta-puta, puta-puta. Rubah Umar bin Khattab. Akhé-akhé Abu Lu'lu nyang geuteumeung top jamaah suboh siblah droe treuk, maté jamaah suboh. Karena han lheueh geulé Abu Lu'lu, geutop droe keudroe, maté cit bak beungoh nyang lam meuseujid. Maka menandakan ateueh nama cuma, ateueh nama cuma, dari Umar bin Khattab sampai kiamat nanggroe Aceh teutap han seulamat. Nyan Abu Lu'lu menyamar tamong Islam untuk poh Umar bin Khattab. Saidina Ali dipoh lé aneuk miet nyang geupeu-eumpeuen dari manyak. Dari manyak geubri eumpeuen keupada Abdurrahman, tapi sempat dipoh Ali bin Abi Thalib teungoh geutông seumayang suboh, icilok rincong lam lhong Saidina Ali. Cruk icilok rincong lam lhong Saidina Ali. Kruk geureukhom jaroe Abdurrahman lé Saidina Ali, geukheun lé Saidina Ali, "Apabila lôn geupeupanyang umu lé Allah, lôn huköm keudroe lôn jih Abdurrahman, seb that leubeh bu ka jipoh lôn. Aneuk apabila lôn geupeuhabéh umu lé Allah, tahuköm lé gata sahabat lôn." Rubah Ali bin Abi Thalib mak bak teungoh tuban suboh, akhé Abdurrahman dihuköm lé ureueng Makkah. Nyan Abdurrahman dari manyak geupeu-eumpeuen lé Saidina Ali, tapi teumeueng poh Umar bin Ali bin Abi Thalib. Aneuk Saidina Utsman dijak lé Abdullah bin Saba teungoh geubeuet, jiék bak jeundela mak, ikacak peudeueng lé Saidina Utsman, geukheun lé Saidina Utsman sikrék, "Andai kata mantong udép ureueng chik gata, han lagèe nyoe keujadian." Trap dijak Saidina Utsman teungoh geubeuet bak kok mak, crét dipo darah bak ateueh Quran bak wal yatalattaf. Nyan wal yatalattaf nyan mak darah Saidina Utsman bak ateueh Quran dipo saboh crét, maka geukolom bak teungoh-teungoh geuboh nan, geuboh daweuet mirah mak. Quran jameun sireumbek tatiek sidom meunah jeuet teubiet luwa. Nyan darah Saidina Utsman dipoh lé Abu Abdullah bin Saba. Lhèe droe sahabat Nabi mandum meuninggal deungon cara syahid mak dan ayah. Meunan keumbali keupada Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, putra Pidie asli di Aceh Rayeuk mak. Dibeudôh sidroe ureueng igauli Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, "Abu, droe naseuhat Abu, sakét lôn meutuah, hék that-that lôn pike keu kafé nyoe, hék lôn pike lé, habéh cacah-cacah Islam, habéh ipoh Islam dum, kiban jalan tapoh kafé. Abu, peue taék neupajoh Abu? Han ék lôn pajoh sapeue nyan, nyang hawa lôn that-that sie beureukiek," kheun Teungku Chik di Tiro. Dibeudôh dimita lah beureukiek lé sidroe putra Aceh, sehingga diundang Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông nyang gohlom na nan mata nyan, daerah Aceh Rayeuk mak. An trok keunan, ditagun lah sie beureukiek, diundang gurèe geutanyoe Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông. Lôn tuan bri thèe bak droeneuh mak, nyang boh racôn lam sie beureukiek mak ureueng inong Aceh, putri Aceh asli mak, ureueng bansa Aceh nyang boh racôn lam sie beureukiek nyang keuneuk pajoh lé Teungku Chik di Tiro. Mawöt Syekh Bal'am mak, buet peurumoh droe geuh seundiri, ijok intan saboh kaca lé kafé, iyue meudoa bak Syekh Bal'am lé kafé, "Hai Abu, neumeudoa sigoe kali nyoe prang beutalok Islam beumeunang kafé." Seudangkan Syekh Bal'am ulama besar mak, geuseungét keu piah, geuseungét donya. Nyan geulinteung keu piah, linteung donya, nyan duek keuramat Syekh Bal'am. Han geutem meudoa beutalok kafé, beutalok Islam meunang kafé. Ijok intan saboh kaca keu peurumoh Syekh Bal'am. Maka Syekh Bal'am geulakèe bak lakoe, "Abu, geutulông meudoa, teungoh neutobat bak Allah geuteurimong lom." Geupike-pike lé Syekh Bal'am ka keu nyoe, geulakèe bak Allah, "Ya Allah, sigoe lôn lakèe bak Droeneuh ya Allah, nyan han lôn lakèe lé. Neubri ya Allah beutalok Islam meunang kafé kali nyoe sigoe ya Allah." Meukeuba maté ureueng Islam mak doa Syekh Bal'am. Tapi geupeumurka lé Allah Syekh Bal'am, ngon tak ngon malam nyoe sampai kiamat donya hana geuteurimong ibadat Syekh Bal'am. Gara-gara peurumoh droe Syekh Bal'am. Mawöt Teungku Chik di Tiro mak, ureueng inong nyang boh racôn lam sie beureukiek. Diundang Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman saboh gampông mak, duek meukeulileng ulama lam teungoh geuatô prang Aceh mak. Sehingga Teungku Chik droe geupajoh khanduri teuma-teuma. Dum na weueh teuma. Ubena ureueng laén mandum jipajoh makanan nyang indah-indah, makanan nyang sedap-sedap, makanan nyang manih-manih. Tapi gurèe geutanyoe mak geupajoh racôn bak uroe nyan mak teungoh geupeunimang nanggroe Aceh. Geukheun lé Teungku Chik droe meutuwah, aneuk-aneuk lôn mandum. Lôn jak keudéh Meukah nyoe lakèe ileumèe, lôn cok ileumèe Meukah nyoe. Lôn keuneuk peuislam gata nyoe lôn bri ileumèe. Tapi gata neuk hana tateumeung ileumèe bak lôn. Uroe nyoe teurakhir neuk tacok ileumèe bak lôn. Nyang ka na ileumèe bak lôn ka tatong peutimang aneuk meutuwah. Lôn han sempat lôn bri ileumèe gata, lôn keuneuk jak woe bak Allah. Di lôn dikhianat lé bansa droe sendiri. Na tateupeue aneuk lôn ka lôn pajoh racôn, lôn keuneuk jak woe bak Allah. Ileumèe nyang ka lôn bri gata aneuk, peutimang aneuk takeumbangkan. Tiep-tiep jaroe bèk tatundok kafé beuh. Seunoe geutanyoe jak mè jak beuet keuneuk musém beutateupeue lé gata, jak prang lôn keunoe Aceh ngon ileumèe Allah jak prang Aceh aneuk meutuwah. Bèk tatundok kafé. Nanggroe Aceh nyoe cucoe Rasulullah sendiri nyang gilhô tanoh. Cucoe Saidina Abu Bakar As-Siddiq dan aneuk Raja Rasyid geutimang gilhô nanggroe Aceh nyoe bak geupeutamong Islam. Maka lôn amanah bak gata hai bansa Aceh, bèk tatundok kafé walaupun tatundok jaroe pun. Lôn meudoa bak Allah gata aneuk beutateumeung kalon Nabi Allah Isa geugilhô tanoh Aceh nyoe. Nabi Allah Isa alaihissalam mantong di langèt neuk akan geuteumeung gilhô tanoh Aceh nyoe. Lôn harab bak gata neuk, lôn keuneuk jak woe bak Allah. Meubalek mata Teungku Chik di Tiro mak abéh umu Syekh Muhammad Saman. Geucok janazah Teungku Chik di Tiro, geupuwoe u Meureuek ie alang Indrapuri mak. Lôn tuan lhèe goe dua langkah ka keunan. Di sinan keuh éh cucoe baroesa. Alheueh geuseumiyueb Teungku Chik di Tiro mak ubena ulama Aceh geuklik, subhanallah. Hana lé ulama nyang mampu geucang bak leubue maté kafé seuluruh donya mak tamita. Dan na ulama putra Pidie asli. Peue taboh nanggroe nyan nyang jiteupeue lé bansa Aceh. Isinan dipoh ulama peutama lé bansa Aceh. Peue taboh meutuwah nan gampông nyan, geuboh lah nan lé ulama Aceh Gampông Lam Teuba. Muphom Lam Teuba? Lam Teuba. Nyan sinan keuh di Tuba Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman di Aceh Rayeuk, maka geuboh nan Gampông Lam Teuba. Nyan ban mak nanggroe Aceh nyoe mak dan ayah. Maka aneuk muda Aceh, malam nyoe han tuan peugah riwayat Maulid, mungkin nyoe peutama lôn tuan dakwah. Kadang-kadang nyoe seuleuh lôn peugah bak adik-adik meutuwah nyoe, tapi sirah Pidie asli. Aneuk-aneuk muda Pidie, putri-putri Pidie bèk jeuet keu asèe, mudah-mudahan dalam sikula akan tapeugah perubahan. Aneuk-aneuk gadih Pidie nyoe, meunyoe Pidie nyoe reuloh agama, reuloh lah agama laén. Isinoe lahé ulama kuramat-kuramat. Maka talakèe bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat. Beupanyang umu bapak peumimpin ureueng yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bèk ikong lagèe di Arab. Neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Huköm bak adé kaya ngon gasien, keu Teungku Hakim neubuka hijab, keu anggota DPR di dalam negeri neubri Rabbi beungieng rakyat. Beugot akidah Bapak Gubernur, bèk beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, tentara, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bèk roh nyang jeungkat, keu Meuntroe Walé, Paduka Wali, neubri Rabbi pikeran geubri seuhat, bèk geujaga damé Helsinki, laôt deungon glé neubri beuteupat. Ya Allah, ya Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet gah reukat, bèk geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi lam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, oh ya Tuhanku, beugeutem ingat keupada mak-mak nyang muka campli oleh Pak Wali bèk geucok adat, keu abu-abu nyang muka ubi oleh Pak Wali beugeujok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab, keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi tem pakèk jilbab, keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakèe doa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم أهلك الظالمين Aceh ومن تبعهم. اللهم أهلك الظالمين Aceh ومن تبعهم. اللهم أهلك الظالمين Aceh ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين Aceh. اللهم انصر الإسلام والمسلمين Aceh. اللهم انصر الإسلام والمسلمين Aceh. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Leubeh dan kureueng mak dan ayah, ketua pemuda, adik-adik lôn tuan mandum, sangat keukurangan tuan peugah haba meunyoe kana kondisi lôn tuan kureueng sehat. Kadang-kadang gasa haba lôn tuan lakée meu'ah. Inoe keumantong, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.